Non malom Karbi Anglong arlo kachihuri sai alam abangke Borjan constituency angkang along solar project aputhak. Ajahak atum abangke solar project padonangji lapen ke-ongdung asong atum abangke solar project padonangne. Laso kachihili sai angbong Asian Development Bank atum abangke solar project aphan loan kepanong abangke ADB pen cancel detlo. Bangso aputhak Borjan along APHLC pen CPIML rat chari asong atum chelangsi pherangke amei kangnipon. Isivet kalidet nangpo, which has to be expressly declared to be void. Isivet a-party pen ke agreement atum chetok un-e dei. Non APDCL dolo, ADB atum dolo, lapen public lo council atum. Party kethom kedo. Lasi non abangke Borjan arat ta lulelo, lapen jasemet APHLC pen karjap dunthip apot APHLC a-leaders atum aphan chorong tung, akhei Sir J I Kathar, IAS retired, lapen adunthu Bikram Hanse aphan chorong tung, lapen Pranab Dole, alangli tame social activist, alangli ilitum akhei aphan nangchinghon dun pen apot, Kaziranga ap pen an kehelo sitame, dak abang pen nangchepai dun apot, lapen alanglitum Italy dun. Borjan constituency along solar project aputhak cancel det aputhak APHLC Borjan Constituency Committee pen CPIML asong atum ning karong alamthe pherangke amei along chepaklangpon. Non ilitum kangnibom alongle lake ilitum alongle. Ilitum jongsi Bihar pen danglok kaprek ahavar along damle longle cherai damlote lake netum alongle pusi bang nangpuji. Lapen non ladak katebok het Nagaland along anle ilitum longle cherai dam seta itu amar laga mati ase pusi Naga atum nangpuji. Lasi ilitum alongle abangke cherai vek nangji. Ladak Borjan chot kali, Karbi Anglong adangpi along setame nelitum APHLC ahin pen abangke chesong vekji. Lapen lapuson methang alongle phelang kepavir atum aphan abangke KAAC kachari longledet nangji puta pherangke amei along ningje ponthu. Non alang museum damrok seta alangtum ta adim aklong dun nangji. Ha? Alangtum dodang nelo mante. Itum to non kangni alongle ke ladak itum kangni along alongle ladak kedo alongle laso non itum ta kangni alongle ke itum adet lo ti lake. Itum alongle lo ti lake. Bihar along itum ta itum moi laga desh ase pute bang Bihar nangplung ti. Nagaland damtha itum moi laga mati ase pute bang Naga atum nangplung ti. Kalima kalang. Lasi itum ke Bihar adam athai avelo, Bangladesh adam athai avelo, hok ta avelo, itum ke dak helo, itum adet lo, dak helo itum alongri lo, itum ke ridam et, lo bane pak pak la tharli dam ta long athai avelo ti. Lasi chinghon nangji, itum idet chinghon nangji. Idet kachinghon he atum helo, akeheno nai latum he. Krusar, dakai, longle ke dokai, keduk ke lagara atum alongle kejorpi ke, itum APHLC atum chedon ni la. Epa chesong sopji netum. Netum APHLC non akimi kali. Netum hon 1960 pen keseng. Ha Shillong arongsopi keseng ada. Pen Karbi Anglong dak ako 1961 pen ke ako parjap thulo dak. Oh, hadak 60 seng, hadak 61 seng lo. Netum halaso ta APHLC, halaso Hill State si kehang APHLC atum. Ta halaso ta Hemprek vanlo. Setame la non kedo phrong atum. La non akeheno ason nangklang amat APHLC aphan pen chit. Seta non puno APHLC netum ako amen pachevangsi parjaplo, lasi longri kechesong akai netum ke. Hemprek longle tik netum chesong. Lapen Hemprek abostu abangke netum longvek nang APHLC atum netum lasi chesong chitlo. Lapen longri aphan chesong chitji. Lasi rat atum, Karbi Anglong arat atum kadokave ta nang-arjudunnon, lasi netum Borjan aphan det le kechesong long kali, lake netum all Karbi Anglong aphan ta la longri kepivir atum aphan abangke netum lason tik tik tik. Lahelo netum ke. Ahok alam lo, lahelo netum slogan ke lahelo. Kardom. BJP atum rat aphan kethan thap jasemet Borjan ahavar along solar project bibe te Greater Nagaland parlodetji puke kethan thap alam. Ke-ongdung atum ladak ale kacho-endunji aphan puta CPIML ahin pen setame pherangke amei along pen ningje ponthu. Angko sintum mathasi chesong vanglo. Lasi prarap atum press meet kevang theklonglo je ladak ke Greater Nagaland parlodet tahai. Lasonsi paklang prarap atum abangke seta lake state, Nagaland state ta isi boundary do, laso boundary pen angtan ke latum ta kunu bade vangve, Tripura tame latum boundary do, Tripura tame bang isi, dak te state la level laso boundary do, lapen ke dak Assam tame isi state boundary do, Arunachal ta do, lasi laso kunu project ta dak Greater Nagaland vangji, ba vang unji pu laso abangke ponpidet nangji lapen rat aphan aning pabipedet nangji. Just dak ke Karbi Anglong ladak ke geographical boundary do, laso boundary atengsi netum dovetpo ladak abangke. Kalima kalang, laso aphuthak alam abang latum chini pame nangji. Lasi prarap abangke Greater Nagaland parlodetji, latum central do abang parlodet tahai, laso pusi solar project kipisi keme pusi prarap atum matha. Lasi laso abangke kunu bhai ta labangke bhul hedet nangji. Lasi Borjan along leadership dopik, laso kachesong pulo tangte non solar project ta netum chesonglo, itum chesonglo. News report, KTV News. labangso truck terminus ahem kekim non anta ketang ke karila.